Aql-aɣ di tmurt ihi, aql-aɣ di Cɛufa. Donc Ḥmed Aberkan di tmurt. Aql-aɣ ad nettḥewwis i Cɛufa. Après, ad nruḥ ad nẓer akk kra n leḥbab. Akken i ḥemmleɣ akal. Donc, ad tettwalim Cɛufa amek i tella. Win ur nessin ara Cɛufa, ur yessin ara la Kabylie. Cɛufa d yiwen umḍiq i ḥemmlen mliḥ, mliḥ les pieds-noirs zik. Zik-nni akk wagi tettwalim dagi irkelli d tiẓurin, d taferrant i s-qqaren. Asmi d-iruḥ Amir Buxerruba, iruḥ iqleɛ-itent akk bac ad ɣ-iǧǧ i ccer. Ifka-yaɣ akk ayen tiferranin-nni, ruḥ kkset-tent ad tesserɣem i ccetwa-agi. Nekkni neẓdem akk fell-asent imir. Neẓdem akk fell-asent akk, nekkes-itent akk, nekkes akk tibinin-nni. Am win ikksen tabarda i weɛrur-is, kif kif. Voilà. Ikellex-aɣ Buxerruba. Xdeɛ Rebbi. Wamma akk dagi akk d tiferranin, d tiẓurin. Lweqt-nni les vendanges, cfiɣ nekkini, mi ara kksen akk tiẓurin, nettɛedday nettekkes-d baṭel. Cehrayen, tlata, kečč ad tesseḍ tiẓurin baṭel. Tura tah, ulac. Ulac, cuf mejjir ur d-imeqq ara. Wamma yagi akk d amkan n tferranin, d amkan n tẓurin. Dayen, xedmen Sonelec. Lwadda-s ixedmen l'ONIEM. Wwet-as ad tesker imir. Kan i teǧǧan axar d tiẓurin. Yerna ad d-awin lluzin-nni Sonelec ad xedmen deg idurar-in akk, deg Ilulen neɣ deg Iwaḍiyen neɣ deg Uqbu neɣ l'ONIEM kif kif. Parce que adrar, puisque ur yesɛi ara lɣella, ḥaca icerfan i yellan, meqqar ad xedmen lluzinat dinna, ad ɣ-ǧǧen azaɣar tranquille. Nutni ruḥen-d ar uzaɣar, ar wakal n tfellaḥt, xedmen-aɣ lluzinat. Pour nous saboter, pour nous détruire. Au lieu nesɛu snat leḥwayeǧ, lluzin akked wakal n tfellaḥt, nutni kksen-aɣ akal n tfellaḥt, xedmen-aɣ lluzin. Sagi lluzin, acu les familles i icetten deg-s, mačči aṭas. C'est malheureux. Dagi kan ad d-nini, juste un petit point à soulever, n wayen lemḍerra i ixdem Buxerruba. Tanemmirt-nwen.